Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah subhánahu wa taala onoráre háir afiyotor mazé rakók. Añí Moulovi Mustak, aziya 11 tarík Novembor 2024, onorár muntu kissú hotá loiyaré añí házir óiyi. Sóbse foóila hotá óiye dé, ziín onoráttu zana asé, iín ki buli hoilé, aziya 75 bosór óite Ruáinggare Mog Bormáye torá botorá zulúm ar mokkari goríyaré Ruáingga zomin Arkanottún Ruáinggare théli théli, théli théli Arkanor ek kuntók loi aiccé. Tó baade yó Ruáingga koumor honó uggúa fordo yá honó uggúa tonzime Ruáinggare nizor zomin Arkanor mazé kaim rakíbolla, baki rakíbolla honó kisimor sóhi kucíc mehénnot goijjé dé héen nái. Zodi tará mehénnot goittó buliyaré Ruáingga koum eddúr borbadir mazé nofoóñsito. Ar Moge ze dúka ferokbazi loiyaré Arkanor zominor ek gúilla hókdar buli hoiyaré zibá dawa gorér, héddur foijjonto tará báfi nofaittó ar foóñsi nofaittó. Aró Ruáingga koumor bodkismoti yián óiye dé furana tonzimor golot enkalabor zoriya ar lidar ókkolor golot siyasotor zoriya. E tamám hálot ókkol guzori zonor baade 2012 aiyaré foóñiccé goi. 2012 mazé Mog Bormáye Ruáinggare ze zulúm goijjé, ziín niki onorá zomzone zano, ar ziínoré boyan gorá asan no, zubane ada gorá iín asan no. Hé októt mazé añára Allattún guzori guzori, guzori guzori, háñdi háñdi añára Allattún maggílam dé, "Yá Allah, tui añáráre e zulúmottú basaibálla buliyaré uggúa modotgar, yá uggúa woli, yá honó uggúa lidar tui añáráre foóñsai di." Hé thaimor mazé Ruáinggar lidar kuwali ókkolor bútottún honó uggúa lidar Ruáinggare zulúmottú basaibálla buliyaré niyoli no aiyé dé no aiyé. Ruáinggar dorodor uore honó uggúa lofzó uddá zubanottú zahér goijjé dé endilla nái. Toi endilla besára hálotor mazé Ruáingga ókkol fori giyé dé thaimot Allah subhánahu wa taalar rahámotor doriyar mazé zous aigiyé goi. Allah taala Ruáinggare rahám korom goríyaré, Ruáinggar aházarre fúniyaré, Ruáinggar nosolore baki rakíbolla, Ruáinggar tarikore baki rakíbolla, zibá modotgar, zibá woli, Allah taala Arkanor mazé di feçáiye, híba aró Abu Ammar Jununi hafizahullah. Íbaye nizor bafdadar woton, nizor koum, nizor dinor hátore, tamám aram ar diyar hátore cúçiyaré ki musibot, tokolif, hostor zindigire ektiyar goijjé dé, híin añára dekír dé. Onoráttu híin buzón no aibó, kiyólla? Añára íbar fúañti así dé, añára íbar hálotor, añárar nozoror mazé íbar hálot ókkol bacir dé. Zodi añí boyan goittó sai dé óite gile, boyan gorí ar añí furai no farim. Mor báiyain ól, aziya 5-6 bosór foijjonto ziín niki íbar fúañti añára zindigi guzarir, añára yián saidde, 2012 mazé Allah taalattún añára ze cókciyotore maggílam, ze cókciyotor Allah taalattú sual goijjílam, beaini cókciyot íba Allah taala añárálla milaiye né ki no? Alhamdulillah. Allah subhánahu wa taala añára cúkuriya ada goríyaré furai no fariyum. Añára híbar hálotore saiyaré, híbar zahiri hálot, híbar batini hálot, híbar siyasi hálot, híbar enkelabi hálot, híbar koumor dorod, híbar ar dabe moidani todabir ókkol, iín ókkol añára beggún saiyaré, honó kisimor cók sára, cúba sára, añárattú furafur fakka ekin ói giyói dé. Allah subhánahu wa taalaye añára zibá maiggí, híba Allah taala añáráre de asé milaiyaré diyé. Ar e Ruáinggar de asé tokdiroré bodolibálla buliyaré, híbar dóilla uggúa faal, híbar dóilla uggúa muhales, híbar dóilla uggúa dorodmon cókciyot añára agiyó no fai, ar muúntu faiyum de yián acá nái. Etolla mor báiyain ól, añára Allah taala diyé dé neyamot íbar añára kodor gorí zai, añára íbare modot gorí zai, añára íbar hemayot gorí zai, añára íbar targetor muwafokot gorí zai, añára beggúne miliyaré híbare añára sáñt diyaré zai. Ar yián monot rakó de, híba zodi endilla muhales óite gile, te añárar hók toratori gele añára no fair. Arkanor mosala zoldittú zoldi hól kiyólla ói no zargói? Onorá yián buzó. Allah taalattú ekkán nezam asé. Allah taala hókore héndilla toratori no de. Allah taalar elómor mazé uggúa thaim mukorror asé. Thaim íba zetún táiye, hétun Allah taala dorza kúli de de. Mokkattú musolman ókkol ezin híjorot goijjé, hítara yó hókore toratori faibálla buli ar sair. Mogor Allah taalattún ziba elómor thaim asé, thaim íba aiccé ba taralla dorza kúli diyé de. Endilla sáhaba keram óite aijjó foijjonto zedún enkelabi tonzim ókkol guzoijjé, hoddúr lamba lamba thaim baade, tarar dase moksod ókkol dase hól óiye de, onorá híinoré nozor diyaré só, híin onoráttu buzá táibo. Hás gorí añí ulamaye keram ókkolore hétab gorír. Mor báiyain, onorá buzíballa kucíc goró. Onorár de añáráttu arzu accíl de, dili tomanna accíl de, Arkanor mazé córiyotoré kaim goríballa buli aré. Lekin añára Mok Bormar gulamit tákiyaré añárar háb yián adúra roi giyé goi. Zendilla Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamor fuaindóttun giya mazé, Misiror mazé Feraunor gulamir mazé ónor zoriya ítarar háb ziyán din kaim goríballa accíl, yián adúra táigil goi. Etolla buli aré Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye Arkanor mazé goliyaré ze mehénot ókkol íbaye dase gorér, híyan óiye de Ruáingaré Ruáingar hók, Ruáingaré Ruáingar hók diyaré Arkanor zominor mazé Allah subhanahu wa taalar Kurani córiyotoré kaim gorá. Lekin ze duwá moloi ar kessú tonzimor sáñti ziínoré tonzimottú niyalai diya giyé, híine híyar ultha hoór. Tará hoóde, óde ARSA ye moloi ókkolóre moksódolla buli estemal goré dé, ítara nizor córiyot motabek nosolé. Hákikotor mazé zodi hoitó saá de óite gile, moloi ókkolóre zedún ciz ókkolór mazé eslah goijjé, Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah íbaye goijjé dé. Zedún adat ókkolóre tobdil goijjé, íbaye goijjé dé. Zedún golti ókkolóre thík goijjé, íbaye goijjé dé. Zedún ebadot ókkolóre torgib diyé, íbaye diyé dé. Ar zeto kesimor dua ókkol, bout kesimor dua ókkol zubane yad goráiyaré, ruzana, yáni fottí dinor zikir askaror hissá banai diyé dé, íbaye diyé dé. Sobse boro hotá óiye dé, moloi sáb ókkolóre amanotor doros íbaye diyé dé. Ar gibot, tuhumot, tojossus, ar dase misá hotáttun íbaye rukké dé. Añí ze hotá ókkol onoráre boyan gorí aiyír, ín aró bicí hotá asé, boyan gorí aiyír dé hotá ín, onorá e munafek ókkolór kolóbore kúliyaré zodi soó de óite gile, ítarar kolóbe uzor di di, uzor di di, hotá ín beggún sóhi, hotá ín beggún hók, hotá ín beggún óde óde hoódde, héen hoói tarár kolóbe ekrar goríbo. Lekin Allah taala tarár kolóbor moór mari diyé. Yar ultha hoónottún tará mojbur. Aró tamam Ruáingaré añí hotá yián zanaibálla buli ar sair. Ze munafek ókkole Abu Ammar Jununi hafizahullar bodnami gorér, íbaye ítarar bodnamiré honó kesimor poruwa nogoré. Honó kesimor poruwa nogoré. Házaró bodnamiré, ekkán bodnamiré hási uthídde biyé nodé. Kiyólla Allah subhanahu wa taala Kurane Mojidor mazé formaiyé, ahale hókor bicí manúic ókkole bodnami goríbo, mogor ahale hóke híinor dase poruwa nogoré. Yar baade añí kessú kemor halotor mutallek hotá hoiyum. Añí Bangladecór kessú sorkari manúic ókkolor cúkuriya ada gorír, ze tará Arkanor enkelabore age boráibálla buliyaré kucíc gorér, ar Ruáingaye Ruáingar hók faibálla buliyaré báfa sinta gorér. Hé mouzu loiyaré añí Ruáinga koumor mubarokbad dir, Ruáinga koumore mubarokbad dir, ar kúcir ezahar gorír. Ki buli hoilé, ze tará kemor mazé am Ruáinga ókkolore fottí din dui sair zon maiya, gura, bura, iínoré kotol goijjé. Aijja hítara kemor mazé amon kaim goríbo buli hoiyaré, ar kemor mazé kotola kotoli nogoríbo buli hoiyaré, boro ókkol tará de asé der. Yián beci kúcir hotá. Aró ítara Arkanor mazé goliyaré, Mog loiyaré larái goríbo buliyaré hoódde héen fúna zar, yián ekkán kúcir hotá. Lekin Rohingya koumottún hán, suk, demak iín kúliyar raká foribó, tará hoódde hotá iínor hákikot koddúr diya. Zodi tará ekláor sáte kodom uthát dóti gile Allah taalaré toufik douk. Añí arekkán hotá tamam Rohingya koumoré sáf gorí dibálla buliyaré añí sair. Kiyán óiye dé, ehón zedún ostor zoriya fathi ókkol asé, hín beggún mili giyégoi buli kemor mazé ekkán hotá ziyán soler. Kiyán óiye dé, kemor loiyaré mahadud. Ek óiyaré mili giyégoi, ek ói giyégoi buliyaré zibá hotá soler, yián hotá kem loiyaré mahadud. Kemor mazé amon kaim goríbálla, kemor mazé Rohingya koumor uottú zulum tocoddudoré bon goríbálla, kemor mazé Rohingya koumoré cánti dibálla. E silsilar mazé ek óiye dé. Baki Arkanor zominor mazé ham gorár mutallek ek ówa loiyaré honó taalluk nái. Arkanor zominor mutallek ek óiye dé héndilla no, moidani mehénnotor mutallek ek óiye dé héndilla no. Hotá yián añí onoráre beggúnoré dase zanai dir. Zodi tará ekláor sáte koumor dorot loiyaré, koumor zomin koumor hátor mazé aní dibálla, koumor hók koumor loi dibálla, héndilla dinoré kaim goríbálla, hé niyote zodi tará Arkanor zominor mazé, Arkanot golot dóti gile, incáallah, añára ítararé mukammol bábe añára modot gorí zaiyum. Lekin tará hon niyote golot dé, ki batel niyote golot dé, naki sóiyi niyote golot dé, tará ki dorot loiyaré golot dé, hín zana zaibó. Zodi tará sóiyi niyote golot dóti gile, te añára taráre modot goróiya. Zodi batel niyote, golot niyote, Arsare maribálla hé niyote golot dóti gile, te ítarar loiyaré ki bortau goríyum de yián añára zani. Te añí eddúr loiyaré hotáre fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.